Audio Jungle. Audio Jungle. Abang Reki. Halo. Halo, Abang Reki punya mainan baru nih. Iya. Ya. Abang mau unboxing ya? Iya. Oke, ini dia teman-teman nama mainannya. Namanya Apa ini? Amerika Nerf Gun. Nerf gun? Iya. Ini Nerf. Nerf Gun. Oh ya, ini seperti shieldnya Captain America, tapi ada Ada gunnya ya? Nerf Gun. Oke, ya udah yuk kita buka ya teman-teman. Iya. Oke, kita buka. Oke. I don't know how to open it. Oke, ini seperti ini nih penampakannya nih ya. Captain Oke. America. Coba mama lihat Kayak dulu. mana buka? Oke. Okay, I want to open it, but I don't know how to open it. Oke, sekarang open. Was it on this side? Gimana tadi? Oke, sebelah sini. Abang Reki lagi unboxing. Oke, kita buka ya. 1, 2, 3. There's this. Okay, I'm gonna read it first. Apa itu? There's a lot of reading. Petunjuknya ya? Banyak. Buku petunjuk. Sekarang ada ini di belakang. Oke, banyak simpulnya nih. Kita buka dulu ya. Iya, iya. Okay. I don't know how to do it. Kayak mana? Abang butuh gunting? Yeah. Okay. Okay, guys. I don't know how to do this. Oke. Get this out. Abang Reki lagi berusaha membukanya. Ini tinggal ditarik kayak gini kan? Nah, kayak gini. Tuh. Nah, tinggal ditarik. Ini tadi udah dipotong kan? Nah, ini dia. Now I can close it. Now this is how you wear it, but how am I gonna do it? Coba mama Okay. lihat dulu ya. Nih teman-teman seperti ini. Di sini ini Captain America dan yang ini bisa keluar dan ini ya di sini Bang ya. Kita Kalau mau taruh buka lagi di kayak sini. kalau ini. Gimana? Nih. Oh yes. Oke, ayo coba. Abang suka kayak ini. Oke, kita coba ya teman-teman. Okay, now I'm gonna. And also this thing goes down, and also this goes down when I put it Like that. Hop, yep. it goes back up. But if I do this, it goes down. Oh ya. Okay. First, I'm gonna put the hand. Oh, I'm itu di gonna situ. put this. Yeah. Abang sudah tahu ya. Yeah. Tuh, How begini do I do caranya it? teman-teman. How do I do it? Mana taruhnya? Ini kayaknya. Let's try first. Okay, I go. Bisa? Oh. Wah, ini dia sudah berhasil. Sekarang kita coba tembakan ya. Oke, let's try. Seperti Okay, ini. first I'm gonna fill it up Ya. with some darts. Okay. Now let me just get this out. Get the other one. Dapat berapa pelurunya? Dapat 3. 3 ya. Tadi abang Ini lihat? buat apa nih? Nggak tahu. Oke. Ya, kayaknya cuma untuk ininya untuk nggak lepas. Oh iya. Yeah. Okay. Now I'm gonna put this. Oke, di So- situ. Now, how do you launch it? I don't know. Terus gimana? With this button. Okay, abang mau lihat kayak mana ini dulu.